Þannig er velkomin heim. Klukkan er kortir yfir fjögur. Vissulega sitjum við sætistar til stend, þetta er slökkt yfir að sætistar til ljósum. Við erum ykkur okkar að fara ykkur svo rífalega til þar ykkur gæta að fæst til og minnum grá að taka allar eyrunga með þeir farfum borði. En við vonum að ferðinu verið þægil og hlökkum ykkur fyrir að velja Æsland er. Við erum við sæl. Ladies and gentlemen, welcome to Iceland, the home of Iceland Air. The local time is 4:15. Please remain seated with your seatbelt fastened and the seatbelt signs have been turned on. And please be careful when opening the overhead compartments, as some of you may have seated during the flight. And remember to take all your belongings when leaving the aircraft. Information on connecting flights will be given by Iceland Air ground service personnel. We hope you enjoyed the flight with us. Thank you for choosing Iceland Air and have a pleasant day.